आयशा सुलेमान बेग फ्रॉम वास्को आनी रिसंटली हांव फॅशन ट्रेड इंटरनॅशनल जिखलेलें आसा मिसीस गोवा. आनी I am mince म्हाका एक खूब खुशी जाला हें जिखोन. आनी लास्ट इयर पसून हांवें पार्टिसिपेट केल्लें आनी म्हाका हायस्ट वोट इन एफबी मेळ्ळेलें हेका. Only वास्कोकार as Mrs Goa, so I am very proud to say that I am the winner of Vasco. आनीक म्हाका एक लोकांक सांगपाचें आसा, तुमी from the kitchen to the ramp walk, it is not so difficult to come, only you have to have that confidence in you. Last time I was nervous, so I was not having so much of confidence. So last year हांवें पार्टिसिपेट केला म्हणून ह्या फावटी म्हाका तितले ते त्रास जावना, because already जी आमकां फॅशन ट्रेड इंटरनॅशनल आसा ती आमकां ट्रेनींग दिता. प्रसाद पानकर, राहिला आनीक Monty salary, how to walk, how to talk, how to question the answer, question येयल्यार कसो आन्सर तूं करतलें आनी पॉजिटीव ती. प्रसाद पानकर तर सदांच आमकां म्हणटा, "Be positive, never be negative. Whatever it is coming to you, you give the answer in a positive way." आनी तेमी आमकां सदांच ट्रेनींग दिता. ट्रेनींग आमचें एवरी सॅटर्डे ऑर संडे आसता आनी तेमी आमकां इतलें अशें ट्रेनींग करता, they create a model. When if you are, I was a housewife, I was not having any experience in anything, walking, talking, how to talk in public. Since I joined Stellar, I was like I got a confidence how to talk and how to walk. तशें कांय त्रास जावना ना. म्हाका फॅमिलीचो बरो सपोर्ट आसलेलो. म्हाजी भुरगीं, म्हाजो घोव was a support for me. Even my friends, my neighbours, all were having, I was having totally all the support from each and every one. म्हाजो आतां फुडें मिस इंडियाक पार्टिसिपेट करपाचो प्लॅन आसा आनी we all are selected already for Miss India. आनीक सपोज म्हाका बरो सपोर्ट मेळ्ळो म्हाजो घोवाचो, म्हाजो भुरग्यांचो आनी सगळे तुमचो वास्कोकारांचो, so I will try my level best so that I can win and come back. Now I am a winner of Mrs Goa, so I will try my level best for Miss India also.